Tib peb. Txiv tus zeb khiav. Thaij zoo zoo. Txiv tus zeb khiav na, koj saib khau khiav deb deb na. Txiv tus zeb khiav na. Txiv tus zeb, me khiav, kom yawg khiav. Me kom yawg khiav, koj liam saib khau. Rub yawg pem koj me. Niag sib zog tiag tiag. Nrau txawv txawv hmo no, nrau tiag tiag nyuaj. Khaws khau khiav deb. Ob tug no sib ntsib zaum ob zaum peb zaum no. Lom zem tshaj plaws hmo no, peb cov txiv tub sib thab nyuj, tso xob nyuj ua si lom zem tshaj plaws lawm. Rov qab nqes ib qho me ntxiv na. Ob yus, nrau nchav tiag tiag lauj. Nqes tus txho me me lawm. Tab sis tsis tau ntxaim kiag lauj. Nco pa tas zog lawm. Koj nrad tsheb los. Tsis ntshai peb nyob nram no xwb. Tsis ntshai peb nyob nram no xwb. Tau lawm. Hmo no nyuj nyiam nrau tas tas lawm. Niag sib zog tiag tiag. Tsis ntshai, tsis ntshai. Niag sib zog tiag tiag yom. Ob tug no sib txais nkaus xwb los. Cov nyuj kwv tij no mas nrau lom zem tiag tiag. Tseem tshuav ntawd, tsam no rov qab tuaj mus txog tom ntawd mas xyov tseem tso ob zaug peb zaug. Koj tsis tso xob tsam no mus txog tom ntawd tsis nco qab thiab. Thaum twg yog tso no. Ua, yog tus tshum haib tiag tiag, maj mam saib kub ntawd ntsoog yog. Yog tus tawg, tab yog kuv tus rog pob ntseg. Yog tus, koj tom puas kuj tawg sis kuv tus rog pob ntseg. Ntsis kub ntsoog sab xis ntawd. Sib zog tiag tiag. Sib zog tiag tiag. Koj tus kub ntsoog kuv tus kub tawg, koj tus kub ntsoog kuv tus rog puas kub. Rog kuv tus ho puas kub thiab. Tus kub ntsoog rog puas kub yog rog twg. Pab no xyov no wb txhob tso. Tag kis mam tso. Tag kis. Hmo no thiaj nrau thiab, tag kis tsis nrau na. Au lawm mais lawm. Hmo no thiaj nrau thiab. Yog kawg. Tuav no thiaj li tsis nyog yog. Tsis ntshai. Tsis ntshai. Dwb tuaj deb deb saib os. Dwb tsis kam txav ze li os. Pog pem os. No, koj tsis pom twb nrau sib zog mus no los? Yog txog no coj mus nrau, tus xeem tus yog nrau chaw no muaj percent, muaj kaj, rau qhov yog no ntiv. Yog kawg. Tsheb mais, mais tsheb, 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 tsheb mais. Tsis paub tias npab maim sab qhov muag ces ntsia ntsoov saum lub ntsis kub xwb os. Maim lauj, maim lauj. Nyob lawm tsheb nkaus. Tsheb, tsheb maim, maim tsheb, tsheb maim. Tsheb, tsheb. Tsis khwv. Maim tsheb. Tsis tso ntxiv. Tos kom txog koj lub rooj tso. Tsheb maim. Tsheb no maim na. Maim tsheb. Maim. Tig sab pem maim los. Tsheb maim. Maim tsheb. Yog koj tsis nqa paub koj ntsis os. Ib leeg tsuab ob tug no no tsis tais. Tsheb no maim na. Tais, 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 txiv Tooj, txhob nyob kuv tus pob tawb, txhob nyob kuv tus pob tawb. Maim tsheb. Maim. Maim tsheb. Tsheb. Tsheb maim. Tsis nqa li. Tsheb maim. Maim tsheb maim. Maim tsheb. Maim tsheb maim. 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 Maim tsheb. Tsheb maim. Tsheb maim. Maim. Tsheb maim. Maim tsheb. Tsheb maim. Maim tsheb. Tsheb maim. Maim tsheb. Tsheb maim. Maim tsheb. Maim. Maim. Maim tsheb. Tsheb maim. Maim tsheb. Maim tsheb no. Tsheb maim. Maim tsheb. Coj maim tuaj pem lawm. Tias maim tuaj pem txhob ploj ntais nrad. Li cas txog nrad ces, txog nrad lub kab ces li cas los tshum kom tawm lauj. Tsis laib. Nyuj sib paub siab mas yeej nrau li no. Ob yog no tsis paub siab, ob yog no nrau ib npag no. Muaj kaj nrau tus no mas tseem nyob noj nyuaj. No ib, ob hnub ntawm ib, kom kuv muab kuv tus tso nrau Vam Xaus tus vauv tus daj daj kub ntawd liab na. Tus no tso nrau tus ntawd, muab mas tsis kam nrug os. Tej kub ntshav ntshav os. Maim. Koj tsis pom tias kub twb rawv npab maim lub. Maim tsheb. Tsheb maim. Yog hais mus kiag hauv lawm. Kub kiag npab maim thiaj li xoob lub ntawd los. Dub ib qho rau hauv lawm. Koj tsis pom sab kub nram no dub ib yam los. Ua tiag tiag maim, tsis pub nrug kiag lawm maim. Maim rhiab kiag, rhiab kiag tiag. Maim tau swb kiag li qhov nej pom no lawm. Yog maim, ploj kiag qhov koj. Yav me nyuam kub no dub kiag li ob nyuam nti no. Muab txho. Nrau ntev tiag tiag. Nqe nram no. Ob qhov no yom. Npua txho thaiv ncaws kub zoo. Npua txho hauv paus kub tsis puas. Kuv tus hauv paus kub ya tas. Seb tshuav tsawg hli mam tso yog. Kab ces tu ib hlis ham ob hlis tom ntej no mas thiaj li ua laib os. Koj tus hauv paus kub tsis puas li yom. Ib chim hnub qub tuaj heev zoo tas. Qhov no yog saum qaum pob ntseg na, tsis yog ntawm hauv pliaj yom. Puas yog? Sab tod chwv me. Thaum qhov koj dub kiag ces thim kiag.